Reunion aki, fraccion di PPA su pensamento tabata hopi cla pa loke ta trata e relacion. Nos a mustra riba hecho cu en todo caso tanten cu no ta atende cu temanan cu ta di importancia pa e comunidad di Aruba, pa esun cu ta verwacht cu ta bay vota pa loke ta trata e eleccion di EU, bo no ta bay haya e interes e manera cu por ta bo ta hayele ora bo ta un tiki mas cerca di Europa, ora bo ta na Hulanda. Y den esaki, nos fraccion a contribui cu na un forma grandi, cu nos a mustra cu e prome caminda cuminsa ta respetando mutuamente e parlamentonan di diferente isla y paisnan. Nos ta bay asina un parti di Reino den e parti caribense y mi ta kere cu importante pa por haya atencion ya cu banda pa por vota en berdad pa loke ta trata eleccion europeo, ta si bo pone agendanan cu ta atrae e atencion bia mas mi ta bisa di comunidad di Aruba. Y aki ta caminda cu nos a papia y nos a lansa e pensamento y idea cu no solamente kico Europa ta significa pa Aruba, pero kico Aruba por significa pa Europa tambe y pa pone na agenda e lugar geografico nos ta encontrando nos mes. For di fraccion di PPA nos ta mira cu Aruba facilmente por bira un centro di excelencia europeo den area caribense.